Nan dam cio hna maw? Lungmali Post thawngchimnak in nan kut kan in tlaih ṭhan hna. 2024 Vaute ninga zinglei thawngchimnak kan rak thawk lai. Tuzing kan chim dingmi tlangtar cheukhat hna cu sac kuttang rianṭuan palik pakhat CDF Hakha sinah aa fonh. Mengkhuapi sac le palik umhmun khuarnak hmunhma luhhnawh in an kah hna caah ralhrang officer pakhat tel in pahnih an thi. Sac ralhrang nih Songkong khua mei an khangh, khuami pahnih zong an khangh chih hna. Delta Force DTA nih Yongsici palik sakhan an kah i sac ralhrang pali an thi. Thailand ram ah Myanmar rammi 100 tluk an tlaih hna timi thawng le thawngpang dang hna an rak si lai. Sac kuttang rianṭuan palik pakhat CDF Hakha sinah aa fonh. Chin ramkulh Hakha khuachung um sac ralhrang kuttang rianṭuan palik pakhat cu Chinland Defense Force Hakha sinah aa fonh tiah theih a si. March ni thum ah Hakha khuachung um sac ralhrang kuttang rianṭuan palik pakhat cu hramhram in uknak a lami sac ralhrang hna rianṭuannak cu a duh ti lo caah mipi dothlennak pau dothlennak ah tel ve ding in hriamnam he CDF Hakha sin aa fonh caah CDF Hakha nih phaisa sing 50 laksawng an pek pinah a humhimnak hmun a phak tiang ṭuanvo an lak tiah theih a si. Sac ralhrang rianṭuannak doh in mipi dothlennak pau dothlennak ah CDM in tel a duhmi paoh cu CDF Hakha sinah pehtlaih khawh peng kan si i a humhimnak nan phak tiang ṭuanvo kan in lak hna lai tiah CDF Hakha nih an thanh. Mengkhuapi sac le palik umhmun khuarnak hmunhma luhhnawh in an kah hna caah ralhrang officer pakhat tel in pahnih an thi. Magway ramṭhen Mengkhuapi sac ralhrang umhmun khuarnak hmunhma le sac kuttang palik biaceih zung hna cu ABSDF le ṭangṭi phufonh dang nih luhhnawh in an kah hna caah ralhrang officer pakhat tel in pahnih an thi tiah Mepakapha in ṭuanvo ngeitu pakhat nih Khatit Media ah a chim. Vaute nihnih zing suimilam 8 tluk ah Mengkhuapi chung um sac ralhrang rianṭuannak zung le biaceih zung cu ABSDF le ṭangṭi phufonh dang nih luhhnawh in suimilam pakhat chung tluk an kah hna caah ralhrang officer pakhat tel in pahnih an thi. Pyusawṭhi pahnih nih hliamfak an tuar tiah theih a si. Kahdohnak ah aa telmi hriamtlai ṭangṭi phufonh hna cu Myankhuapi hrambun Pakhoku pengkomh Battalion 2, 6, 7, 14, 15, 17, PSDF, ABSDF, PDA, PRF le King Cobra hna an si tiah an langhter. Sac ralhrang nih Songkung khua mei an khangh. Khuami pahnih zong an khangh chih hna. Sagaing ramṭhen Monywa pengkomh Monywa peng Songkung khua cu sac ralhrang nih mei an khangh i kum 40 tluk a simi khuami minung pahnih zong an khangh chih hna tiah theih a si. March nihnih zinglei suimilam 5 tluk ah Namakha sac ralhrang chungtel hna cu Songkung khuachung ah lut in mipi inn pahnih an khangh caah cycle pakhat le caw pakhat zong an kaang chih. Cu pinah Ko Min Tu kum 40 le U Htun Hla Aung kum 43 hna zong mei in an khangh thah hna tiah khuami pakhat nih BVJ media ah a chim. March ni thum zong ah sac ralhrang nih inn 60 le inn riat an khangh ṭhan caah inn 85 tluk a simi Songkong khua cu inn 17 lawng a tang cang tiah theih a si. Delta Force DTA nih Yongsici palik sakhan an kah i sac ralhrang pali an thi. Mandalay ramṭhen Minchiam pengkomh Taungta peng Yongsici palik sakhan cu Delta Force DTA nih an kah hna caah ralhrang pali an thi tiah theih a si. March ni thum zanlei suimilam pakhat tluk ah Taungta peng Yongsici palik sakhan ah sac ralhrang le palik pawl hmunkhat an umṭi lio ah Delta Force DTA nih sakhan in pe 100 aa hlatnak hmun pakhat in an kah hna caah minung pali an thi tiah Delta Force DTA ṭuanvo ngeitu pakhat nih Khatit Media ah a chim. Yongsici palik sakhan cu sac ralhrang 15 nih an congh i a pawngkam zong ah ralhrang thazaang 70 tluk nih rallam an sial. Delta Force DTA ralkap vialte an him dih tiah theih a si. Yangon Mandalay lampi ah cycle tlaihkhih ding in a hngakmi sac an kah hna i pahnih an thi. Bago ramṭhen Opho peng Yangon Mandalay lampi ah cycle tlaihkhih ding in a hngakmi sac ralhrang hna cu mizapi ralkap nih luhhnawh in an kah hna caah ralhrang pahnih an thi tiah Tayawadi pengkomh PDF in ṭuanvo ngeitu pakhat nih Khatit Media ah a chim. March nili 2024 zanlei suimilam 3:42 tluk ah Opho peng Yangon Mandalay kalnak motor lampi Shan-Cave chawdawr pawng ah tualchung mi hna cycle tlaihkhih ding in a hngakmi sac ralhrang hna cu Tayawadi Battalion 3802 Takhui 4 le Tangti pufon dang hna nih luhhnawh in an kah hna tiah theih si. Kahdohnak hmun ah hmunhma hngaktu Mengtui le Pyusawthi Ṭanchaung an thi. Palik chungtel Phyu Mi Aung nih hliamfak a tuar, midang an zaam tiah an langhter. Minpia peng ah sac ralhrang panga nih nu pakhat an tlaihhrem hnu ah an thah. Rakhine ramkulh Minpia peng Ngatamping khua ah sac ralhrang nih nufa pahnih an tlaih hna i a fanu cu an sualpi hnu ah an thah tiah theih a si. January ni 17 ah sac Khamaya 205 sakhan in Sergeant Cho Myo Naing, Second Sergeant Tura Naing le ralhrang Chilhlun Myo Aung le Koko Aung hna nih Ngatamping khua nufa pahnih an tlaih hna i a nu cu meithal in an kah i a thi. Cu hnu ah a fanu cu an kalpi i an panga ning in an tlaihhrem dih hnu ah a ṭaang ah meithal in an kah i a hngawng in an hleh caah a thi ve tiah ralhrang Koko Aung nih a chim. Ralhrang Koko Aung hi AA nih an tlaih caah atu bantuk in sualnak an rak tuahmi pawl cu a hun phuan dih hna. Kalaymyo khuachung ah inn baoh le fir a tam. Kalaymyo khuachung le a kiangkam khua hna ah kahdohnak a fah chin lengmang caah Kalaymyo pengkomh PDF nih February 26 ah mipi hna ralhrial ding in thawng an rak thanh. Atu bantuk in Kalaymyo khuachung um mipi hna ralhrial ding in PDF nih thawng an thanh hnu cu Kalaymyo sang cheukhat hna ah mifir le damiah nih mipi inn baoh le fir a tam tiah khuami hna sin in theih a si. February 28 ah a cangmi kahdohnak hnu cu khuachung ah kahdohnak a um tuk ti lo. Tahan sang cu ral a hrialmi an tam caah milut chuak an tlawm ngai cang. Ralhrial loin inn a ummi zong an um ve. Atu bantuk boruak hnu hi cu mifir le damiah nih mipi inn baoh le fir a tam ngai tiah tualchungmi pakhat nih a chim. Kalaymyo khuachung ah mipi thilsu in a vakmi minung pahnih kahthah an tong. Sagaing ramṭhen Kalaymyo khuachung ah mipi thilsu in a vakmi minung pahnih hna cu zu an din lio ah meithal in an kah hna i an thi tiah theih a si. March ni 3 zinglei suimilam 11 tluk ah Kalaymyo khuachung ah mipi phaisa, phone le suiti bantuk fir le chuh a hmangmi minung pahnih hna cu Kalaymyo Tida sang zudawr pakhat chung zu an din lio ah theihlomi hriamtlai bu pakhat nih an kah hna i an pahnih in an thi tiah tualchungmi pakhat nih a chim. March nikhat zong ah Ta-U Tida sang HMU Tasein hmai Bawchaw lam cung ah meithal aa tlaihmi minung pali nih aa chawkmi tualchung mipi thil 20,000 leng man an chuh hna tiah theih a si. Tamu peng ah khuami pakhat sac ralhrang nih an tlaih i an thah. Sagaing ramṭhen Tamu peng Tungcaw khuami pakhat cu Myote khuapi ah umhmun khuarmi sac ralhrang hna nih an tlaih i an thah tiah theih a si. March nikhat zanlei suimilam 4 tluk ah Tungcaw khuami Semkhuatin Thang kum 36 cu a herhmi thilri pawl lak dingin khuachung an inn a kal lio ah sac ralhrang le Pyusawṭhi hna he an i ton caah an tlaih i an thah tiah amah he aa naihniammi pakhat nih a chim. Atu bantukin thah a tongmi Semkutin Thang hi fa panga a ngeimi a si i a nupi zong 2021 ah motor accident in a thi ve cang tiah khuami hna sinin theih a si. Tongcaw khuami hna cu December 2023 ah khan an khuapi dihlak in ral an hrial hna i khuachung ah ahohmanh an um ti lo tiah theih a si. Mangtaw mizapi sii-inn cu sac ralhrang nih an phihkhar piak hna. Rakhine ramkulh Maungtaw khuapi mizapi sii-inn cu sac ralhrang nih ruahlopi in an phihkhar piak hna nak kong tualchungmi nih RFA ah an chim. Sii-innpi ah cozah rianṭuan liomi saya, sayamah le midam lo hna cu March ni 3, 2024 ah i ṭhial dih ding in nawl an pek hna tiah theih a si. Zeiruang ah dah mizapi sii-inn hi phihkhar a si timi konglam he pehtlai in hlathlainak tuah ding ah Rakhine cozah ṭuanvo ngeitu U Hlah Teng cu RFA nih pehtlaihnak a tuah nain bialehnak zeihmanh a tuah lo tiah a langhter. Mizapi sii-inn i rianṭuantu hna le damlomi hna cu chuahter in sac ralhrang nih sakhan ah ser ding ah timhlamhnak an ngei tiah tualchungmi hna nih an chim. Maungtaw ah sii-inn pakhat lawng a um. Pumpak sii-inn pakhat hmanh a um lo caah mizapi harsatnak tampi kan tong lai kan phang tiah tualchungmi pakhat nih a chim. Thailand ram ah Myanmar rammi 100 tluk an tlaih hna. Thailand ram Kanchanaburi pengkomh ah phunglam loin a lutmi Myanmar rammi 94 cu March ni 3, 2024 ah ṭuanvo ngeitu nih an tlaihkhih hna tiah Thailand hrambulh Migrant Myanmar Base nih RFA ah a chim. Mawṭaw chungah tlaihkhih tongmi Myanmar rammi hna cu pa 58, nu 31 le ngakchia panga hna an si tiah an langhter. Tlaihkhih tongmi cheukhat hna nih Thailand hrambunh Education and Development FPD sinah bawmhhalnak an tuah tiah rianṭuan hna latu U Myo Oo nih a chim. Tlaihkhihmi hna lakah hin phu dangdang in an um i minung 18 hna umnak phu nih bawmhchanhnak hal in a kan chawnh tiah an chim. Tuzing kan thawngchimnak cu mah vial in kan donghter rih lai. Lungmali Post thazaang a kan petu nan dihlak cungah kan i lawm tuk. Lungmali Post Facebook like, follow le YouTube channel ah subscribe rak kan tuahpiak cio ding in kan in sawm hna. Roling len.